Airoroki ntae tenkarna e Yesu, meisisi Enkai. Mairorokinoto natomonok, meisisi Enkai. Lolewa meisisi Enkai. Amaisisa taa ilo amu ata inchoo ormoruo lincho kura nimitiki olimitiki naa kebik ake isisi enaake, menauru ninye enaa yiok. Emesipa? Basi emuto tukul naa kaomonu empalikinoto kidogo aishelewe kitii duo emasho natii endonyirinka e kanisa natii olosho obanji otasotote tenkaraki esiai Enkai nataasa sidai tina kop naa oodai ina nematumoki duo atung'uai kake aisho Enkai enashe nainepunye naa ena maeu aaku tenebo ntae tenkaraki ena siai oonkera duo niatata tene. Ore Enkai naa kaisho Enkai enashe naishoo naa yiok matai kitii ele tipili tenkaraki enapa nikimpanga naipirare ena. Ata tenkaraki olarikoni lang ole Tong'oyo, orbungei le Narok West, kaisho enashe tenkaraki toning'o apa oltoilo le kulo tung'anak lena murua tenkaraki ena sukuul otoorng'obor oitubulua inkera kumok oleng neton eitubulu tooishoritin naaponu tenkaraki ele osho. Ore enkae naa kayieu ake najoki olosho emaata iltung'anak oirukurukore nikiure Enkai. Amu Enkai ake naitaa toki pooki tung'ani ora. Naa ninye ake naisho yiok irishat. Naa ninye naisho yiok maishuro te kuna niking'or. Emairukurukore Enkai nikijing tiabori nkasisin enkaji Enkai naishoo yiok Enkai tolosho likitii. Ore eneuni, sukuul kitii taata. Naa esiai enkisuma egirai aing'uraa tene. Naa ore meetae enkisuma nemetumoki emadai aipung'o tiatua olosho. Ayieu najoki ntae emaisuma nkera niking'uraa pee mikintoki aitayu irkibirot lenkisuma. Amu mookure eeta enaas enkisuma kiti nabaya enkiti wueji nesioki aisiong'a ashu aitiak ina piidol ajo ata chairman le sukuul naijo ena netaa mpaka neeta oltung'ani diploma ashu eeta degree peelotu aaku chairman le sukuul. Tapala likae kasi itum. Neeku kayieu najoki ntae emaisumata aitobiraki naa tenetii inaagol ematoning'unoto pee kitumoki ataretoto nikitumoki aibung'a iltung'anak lang lemeidim ate pee etumoki aidim ate. Emuto pii nemeokure aitoodor. Ayieu ake najo aewuo duo nanu enakop tenkaraki atusujua ole Tong'oyo. Tenkaraki mchango e sukuul kiyieu nikintoki aitobir iwueitin apa neetarutie tena sukuul mputa apa enaa olarikoni linyi litegelutua tenakata tenkitarian e bunge nikiponu asuj sii yiok ayau irkuo lang pee kitumoki ataret ena. Ore naa enkae naa ena siasa. Naa ore siasa naa eramatare. Ore ake entoki torrono naa siasa nalo tembiding. Kake ore siasa naim enkoitoi naitoriori naa siasa naa sidai naa keret iltung'anak. Ore apa elong netii irpayiani oetuo enakop. Neitashe likae payian aa olarikoni. Nejoki iltung'anak entung'uai enegilat. Nemesuji taa nai tenejoki hoo neme yiok oiterutua enegilat ekineputua ake etii enkop. Naa ore ejoki iltung'anak entung'uai enegilat naa ore orpayian oomonoki te seneta oloomonoki te gavana naa lormarei obo. Naa kaa kimaasai igira aliki iltung'anak? Ntae lolewa? Keeta enijito inakata naa igira naake aidang. Kayieu najo ore paa kesipa ijitoto peejokini iltung'anak entapal enegilat amu mokire emada kulo tung'anak ekiyioloi taa dii ake enikiya. Ore enadi natiaka entawuo ninye likae payian nikiyioloi enikiya, ekiyiolo sii yiok eneya lelo oomonoki orgilata obo nelej irkulikae dei mairrasha. Nemeetae enkang natamoo nkishu orkishuroto. Nemeetae enkang natamoo kule kuti nalo aomonu eraposho nkulie. Neeku tenaa kesipa ake olosho inyorrinyorro emaibalansa naa erikore. Naa tenemina neim poking'ae eneyieu nisho Enkai oltung'ani oyieu. Kake mekiponunui alejilej iltung'anak aajoki ji matapal taa enegilata ore tesiadi nijo nchoo fulani ling'arieki ina o fulani ling'arieki ina. Kidimayu ina lolewa? Midimayu. Naa isidai ake tenikijo ntokitin dama. Amu ore oshi oltung'ani asipani naa olojo entoki ibala enkolong. Ore nanu naa kayieu kura orgilat pookin kesipa. Kake malotu paajo enchoo korei amu kang'arieki ina naitoki ajoki ntae enchoo fulani te MCA najoki ntae enchoo fulani. Ole Tong'oyo ang'orito tene naa nkaraki olayioni liai aji. Neibalansi neng'ori likae ake liai aji. Ore peponu alejilej iyiook aajoki eji enchoo enchoo too ole Tunai sijui enchoo ole Ntutu. Napa Kiswahili ake enkae kata. Hata sisi tumegunduka. Naa ore oshi olang'eni etejoki mjinga akierefuka mwerevu amo mashakani. Ncho ake peeng'enu oltung'ani irure eshu tenedumunye taa tayari amu iyie totiro njo. Naa irura naa ekintoiwokini ormiranketi ilarin pookin. Neeku kayieu najo toonkuti kumok oyie kulo tung'anak le Siana lagira airorie tene. Agira aing'oru olorika le bunge natoliki oshiake ntae. Naa ninye ayieu naomon intae ajoki enoto taata ilo orika enkoitoi tenaa irara iltung'anak ng'eni hoo naa kishoru ake Enkai ata imadada taata. Naa kayieu naliki intae amu adolta ake ajo eton eenyita emadai epuku tiatua iltung'anak. Ore dii ele payian lo Letong'oyo naa keeta kura nai control naliki oshiake ntae. Naa nchoo tenaa keeta likae moruo oota kura naponi enaa enaata nanu enenye toriku naa pee kidutietie. Kake tenemeetae mpuku aiturraa kura aitayu entim pesho. Etaleku tenaa itamaa apa inchiraa. Kake ishorita dee sinche ntae enchira ekijutie ake nkonyek eton kijut orkarasha ometaa enkitambaa entawel nikijut. Hakuna shida. Sinchirro mikitadoto nkonyek enaa olapa dong'i-dong'i likileju kira nkayiok. Ajoki ishira duo olashe lino nedoru nkonyek. Neeku kayieu naliki ntae ajoki lelo oltung'ani oisiligayu naa oltung'ani balance ele osho enaa nkajijik pookin natii naa oltung'ani oyiolo ajo kenare peetum poking'ae endaa. Mee olarikoni laa kerikisho tentoki naji nepotism toolashumba. Olaini obo esuj lentalipa. Kake olarikoni losuj entalipa ajo eji ng'ania toong'arieki yiok ina, ng'ania toong'arie papa kina, ng'ania tootoiwuo enkanashe ai. Kaa rikore ina nakaiwuang'a? Meeta oltung'ani otamoo osina tenakop. Neeku kayieu najoki ntae ilayiok laaning'ito lenakop esiana. Nitijing'a ntae enkiposha nkolong'i kumok ing'oruru olorika le bunge. Niterewua Enkai oltung'ani aing'uraki ntae enkoitoi nenotoki. Elimu oshiake kulo loloosayiok ajo inotito taa taata. Kake atiaka naa ntae ata miyiolo lawaita nishaaki taata ntae Enkai entang'amu ake ntae ina amu ekipuo aiteng'en ntae baadaye. Hakuna shida. Kulo kuti toiwuang' oimin amu keetae dii iloiwuang'ita ake oimin lemeyiolo ninche enkoitoi naa nejia etiu inkishu kumok natoliki apa ntae tolorkileleng. Keton naa ibuyie ina kiguana olorkileleng? Oyie kitude elioyu? Etalie? Natiaka apa ntae tenaa ketii enkiteng' naiwuang' entabainiki atua nkishu pole pole. Ata enkiteng' naata enadung' saa ingine meiturrari amu enina ang' ake nebaiki neyiu ilasho ataa modooni ore loopapa amu kenyor apa nkishu ata enkiteng' naimina nkonyek keyiu ilasho tomon neeku ina piining eji oo nemodooni amu keyiolo atarama nibok emboo sintae iltung'anak kuti oiminimin. Ore amu eton kipuoito kulie mashoi naa kayieu nalotu nanu nkiguana neme kuna kiguana naatulatul naaponunui aumaki olorere pookin likimba olikinyor amu ketii dii laa tenejokini ishitani ashu olekirrokor nejo nchoo shetani eng'as abik. Kayieu nalotu nkiguana tormareita linyi pee kiponu alikino nikiponu aiteng'en amu kumok dii laa kiminita meyiolo enkoitoi. Ore toonkuti onkumok nchoo emayian ntae.